हम हैं बाजीगर, सबसे अलग, सबसे असली, डिफरेंट कैलिबर। हमसे मस्ती सीधा पप्पी तेरे आंसू पर। हम ये A che, a thaw ta le le, a Haflong khuo chu ka hung phawt chu an ta. Zani zan khan night super-in ka hung a, zingkar dar 5 le ti velin Haflong Sambudhan Phunglo statue kawl lai vel khan ka ṭum a, kha zo khan auto-a ka zuk fe tum le, zingkar a ni leiin, 150 nei ti, a che a ni naw ding a ni e ti khuo chun auto station lai khan ka zuk nghak vel a, kha zo khan auto-in ka u hai ina ka fe a, kha zo khan chu ka tlung leiin ruolin darkar 1 vel ka zuk zal a. Kha zo charin ka zuk tho a, U Bawia ina ka zuk fe le khan. Hei ha, ka U Bawia hlak chu le a hnar rin parelin a lo zal lai tak a na. Kha zo khan ka zuk kei tho vel a, an fridge dam ka zuk hawng vel le khan. Khang hmuk tum khat mani an ti hlak kha, tum khat vel an nei a. Chun uisa a ṭhing an nei sa bawk a. Uisa kha chu lo ni phawt sin la, a khang muk kha chu ka zuk zeu nawk a. Bu chi te bek khawm ni sin la, fang ka ti e ti khuo chun bu an mi hung thur pek a, nunuin kha zo khan a khang hmuk kha ka zeu kha kan thur a, uisa a ṭhing kha ka fak sa bawk a. Kha zo khan chu kan fak kawp a. Khawlai zuk leng ding kan ti nawk le khan ruo sur bawk a. U Bawia kha zuk lengpui ding ka ti le ama motor-a khal trip a zuk thaw vel hi a buoithlak pek thei bek bek a. Ama kha lo fe kai a. Kei khawm ka u hai in tieng ka zuk fe a. Suna khan ka zuk leng vel a. Sarzolom hai in tieng ka zuk leng vel a. Zeptha ka ruolpa ka zuk inhmupui a. Melody hai ina kan va leng a. Kha zo khan chu U Bawia in a mi hung phone thut a. Ring naw kar khuo chun bazar tieng khuo chu kan fe phawt chun a. Bazar kan fe a, bazar-a thawkin ka U Bawia le khuo chun motor kan khal a, Jatinga hi zuk fe ding kan ti. A Jatinga kan hung in zuk en ta ro. A vadunga khuo hin tui chi te khawm um ta lo. Ka hmai zuk phi ding khawmin tui ka hmu zo naw a, buoithlak bek bek a. Chu baka mi tam tak an um a, anni khuo chun iem an thaw ka hriet ni e. Til ṭek ṭukin an um a, buoithlak thei bek bek a. A ṭha deuin hung lang ka tih. A vadung tui khuo chu a ṭawl el a ni ka hriet ta nawh. A tui khuo hi ruo sur tak tak naw khuo chun a buoithlak bek bek ding a na. A tlang khuo hi zuk en ro, sumphai a zing el an ta. A khawmuol khuo hi an hawi el, tu takin chu ruo chat lai tak a na. Ka U Bawia le kan hung a, U Bawia khuo hi nakie khan chu a hung indak kuk a, tuhin chu motor-a lo chuong nawk an ta. U Bawia khawm ingawp tir met ding. Kha hma ka hung khan chu U Bawia kha ti ang takin an fuk pek rak naw a. A naute dam naw le a buoi bek bekin khawlai mi zuk lengpui thei naw a. Ana chu vawisun ni khan chu ama nak nakin a mi ko a, mi lengpui a na. An hawi ka ti ṭhei a nih. U Bawia le khuo chun la zuk gawp met ei tiu. A che, kha chena ka U Bawi, ka U Bawi tiin ka rawl inṭeng el a, ka khek hlak khuo hi. Ama hi ka U Bawi a na, ka U Bawi a ni lai zing, ka ruol ṭha tak khawm a ni bawk a, ama le khuo chun, vawisun nin time an fuk ang deuin a um a, kan pahni khuo chun, a Jatinga khuo hi kan hung leng phawt chun a, U Bawi, inhawi ti ve tho am, a boruok le khawmuol ti vel hi? An hawi e, a boruok khawm, a zang a. An hawi taluo. An hawi maw? Ei inleng nawna sawt ta bek bek a, vawisun chu Jatinga po an hawi leng ding hi. Ka U Bawi motor hi zuk en ro, nangni khawm a bhara dingin in tawl nuom a ni chun, a number hung peng ka ti cheu a, Haflong in hung a ni chun, Haflong to Khawpting chen chen mani U Bawia nang ṭhuoi el ding cheu a nih. Discount khawm a pek sa bawk ding ka hming in sam chun. Buoina ding um ṭhak nawh. Tuhin khawlam ei fe ding i Bawi? Tuhin khawlam ei leng ding? Saw va servicing center lai va fe ei tih. Servicing center lai. Tuhin servicing center lai zuk feng kan ta. Video khuo chu tawite rek rek hung lang ka ta, hung sukzawm pa ta, full video nei la sim ding a nih. U Bawia le khuo chun a motor-a kan chuong nawk ta, tuhin servicing center kan fe lai zing a na. Servicing kan thaw ding le kan thaw naw ding chu kan hriet nawh. N Leikul servicing. Leikul servicing center khuo chun kan fe ding a na. N Leikul. N Leikul, sorry, my mistake. N Leikul servicing center feng ei ta. Servicing ei thaw le ei thaw naw khuo chu ei hriet ta naw a chu, a hmun khuo chu va en kan ta. Khawlai leng malamin kan fe phawt chun a. A boruok khawm hi an hawi bawk a, ruo hlak chu le a sur hmer hmur. Inhawi kan ti dan khuo chu hi. Sur, sur si lo in en ta. Oh, iem a ni? So, a nal bek bek su ti. So, a scenery khuo hi a mawi ṭhei a nih, in zuk en khawmin chu. Inhawi in ti ka ring bawk a. Ana chu ieng bek bek ni naw sien la khawm a lungtum chau a ni, buoi naw ro. Chu po chu ni sien la. A scenery kha chu in lo hmu phawt an ta. Tlang ram tieng ei umna a kha chun scenery vawng a na ei hmu tlang. Khawpuia umhai kha chun scenery zuk en in ta in hlim met ding chu a thu dang a na. U Boya khawm i gawp met sien la ka ti le motor khalna a buoi bek bek a. Inti serious deu in ei um nawk vel. A zat chu um tho a nih. Junior dam ni sien la chu bawk kuk zeu zeu ding. Heng in nui nawk vel. Ei tlung ṭep. Ei tlung ṭep an ta. A scenery khu zuk suklang met ka ti. Ruosur tuom lai a na, Sumphai zing el. So servicing center ei tlung ṭep an ta. Bora, iem an ti hlak a, Bora Hill maw? Enleikul. Enleikul, Bora Hill kawl lai vel a ni maw? Bora Hill kawl lai vel kan um lai zing a na. Sumphai a zing el van hlak chu le. Iem an ti na, a nim el, a duk in a duk tum vel el an ta. A vom el. A vom el an ta. So, a hmun khu chu kan tlung phawt chun ta. A voi tieng pang ei zuk en le. Thulbuk a bit el a nih. Hi tieng pang khu hi zuk en nawk rawk le JCB a na iem an ti hlak ka hriet naw e. So, servicing center a na. A tui khu chu a put el a nih, vadunga tui nek khawmin a tam lem a nih lai khu hin. Tui in dit a ni chu ni lai nen hung daw thei. Motor khu chu hi mi sawp tum tak tak maw? Khawlai lenga khu chun a mi hung pui tak khu chu ni. Saw lai sawn nunghak pakhat um a, scooty khu chu a sawp lai vel a na. Nakie mi zei pal a ti, tlang ram tieng hi chu an pui thei bek bek a. Zuk sawisak ding khawmin a ni naw ding a nih ti khu chun tosan el ding a nih. A tui khu hi zuk en ro, a put in a put el a nih, a nasa ṭai a nih. No, a zain, khu lei ta. An nin an hriet hlak mani, U Boi ka hriet naw e, khawm chu ni sien la poi chuong naw. Dawr te rek a um a, fak ding khu chu a um tho a chu e, ka phing a ṭam rak naw a, fak da lai ti. Nakie khan U Boian vawksa hung lak ding mani ka sawn le. A vawksa kha la ta loin, bawngsa khu ka hung lak a. A motor po po khu ka bawngsa rim an hmui el in um a. Ka tosan der el a nih. Hi chen hi chu kan hung leng mei mei a na, a ieng bek bek khu chu kan hung thaw naw a chu. A servicing center, water washing na hmun lai vel kan hung leng a. U Boia in a hmun khu hi an hawi a ni lai takin a ti khu kha chu. A lo indik tho khu chu ni. Hi lai takin ei zuk en a, voi tieng pang khu in Bora Hill mani an ti khu kha an lang a. Ta naw sien la khawm lai in tui a buoi naw ti. U Boia in a ti ang char khu chun. Khawvela tui ṭam tlangin thla sien la khawm. Hi lai khu chun intik lai khawm tui khu chu a put ran ding a nih an ti ni. Saw saw en ro. Vana tokin ruo sur pha le a sukin a thlai lai a mi a tungin a function el a nih. Zingkar kar ei zun a hawi el hlak a nih. Motor a kan chuong lai zing a na. Gimbal ka hung chawi naw a. Ka kut an lap ang hiu an lang a chu. Ka kut an lap a ni chuong naw a. A motor khu hi an lap leiin a buoi hlak a na. Khawm chu ni sien la scenery view a hringna na khu chu a ei zuk en a ei mit a lak sawt leiin ei zuk thaw khu chu ni el a na. Tuin nakie pha le a tlang le muol khu chu tawi te rek khawm ni sien la hung suklang ka ta. La zuk en pei ro le. Jatinga saw lang pha. Saw, saw, Jatinga. Jatinga ka ti a chu Jatinga an lang thei ṭhak naw, zuk zoom lang khawm ka camera hi a ching hne rak ta naw a. A chingna ding in la dit a ni chun in mobile thar in mi gift thei in um chun. Saw, saw, Bora Hill an lang ta in zoom el in um. Trekking a ei zuk fe in chu ka la kan tui zawr el thei a nih. Kha hma ruo sur lai khan lam a sie khu kha an la siem zo naw a. Siem zo ta hai sien la chu one way a hmang thei ding. Tuhin chu one way khu hi double way a hmang lai ding a na. Himalaya second. Hi va lung. Himalaya ti ta la. Hi va lung khu, hi va lung saw. Duplicate Himalaya, duplicate Himalaya an ti chu. Chi te rekin um a in tung zawt el in. Ei zuk kai khu chun an zo el ding a na, khawm chu ni sien la Himalaya ni na na khu chun respect deu a sie ding a ni el a nih. Sumphai a zing el hi chu chu. A muk hiu a nih, a dei hiu a nih. Zakulum dam kan hung chawi ni sien la kan ti vel el an ta. Ruo khawm hung sur sa sien la chu kan khawng el ding a na. Nakie deu khan Retzawl hai kan zuk inhmupui vel a. Ime Boro Lake lai vel khan sin an thaw am a ni. Kan zuk hau hlim vel a, inhawi kan ti tho kha ti. Tuhin chu zain kan kir nawk an ta, in tienga fe dingin. So, Jatinga viewpoint a takin scenery ti vel hung lang ka ta. Hung upload sa ka ta, video khu hi nal tho a tih. Ka mic chawi ding ka zuk theinghil a. Chu kawngkar khu chun U Bawia in inhmawt deu naw mi ko leiin. Ka mic ka charge na hmuna khu chun ka tosan el a ni chu. Rawl khu hi a fai rak naw, a fi rak naw, a fai rak naw khawmin a pawi chuong naw. Hri thim thim a thaw ngai ta. Ka U Bawia khawm hi a gawp nuom a, a gawp nuom a na chu camera hmu zatin an zak hlak a. A buoi thei a ni e. Ama khu chun lum tawt tawt el in zil a hawp a, kei hlak chu le. Zil inkai ding chauin a min ṭhang tir a. A buoi hlak ta lo. Ni naw sien la chu chu. U Bawi dam naw sien la chu zuk hawp ding ei ti. A ni naw vawng a ni. Mani neka upai khu chu ei zuk lengpui in chu an tak met tho chu ni. Ei inza naw a chu in, a rukin ei inzang deuin um hlak a, buoi hlak thei bek bek a. A nawk pha le chu lengpui ta lo ding. A ṭhi lengpui ding. A nawk pha le chu a ṭhi le lengpui ding. A ṭhi le kan lengpui ding. Nuom nuom dekpui thei ding a. Nuom nuom dekpui thei ding a ni chu Rawng Thang Thang le khu chun. Ka ruol ṭha ni bawk a. Ana chu, zingkar ka hung tlung a chu, vawi sari vel kan phone ta chu. An ina khu chun ka la fe chuong naw. Tuhin fe ding zuk hrawng malam pei ka ta. A dam naw an ti ang deuin an hril a na, ka hriet ta naw, a dam man ta. Ka fe nga ta zuk leng malam pui vat ka ta. Ka zo khan in tieng zuk lawi a, bu fak a. Mithi an um an naw. Mithi an um an ti ang deuin an hril a, khu chu leng khawma va ṭhang vel ding mani U Bawia le khu chun. Kan veng buk hai. Kan veng buk hai tho an na. Va fe a, va ṭhang a, zana thei chen chen ṭhang a, zinga chu ka kir rawp nghal ding a na. Tuta ṭum U Bawia in time a mi pek khu hi a hlu ṭhei a nih. A san chu personal life a mi rem hi ei busy ta seng a. A dang hai kha chu an hung thei naw a chu. U Bawia in tuta ṭum a mi hung ṭhangpui chu inhawi ka ti bek bek a. Ka lawm a ni el a nih. A che, a tlang le muol zuk suklang ding tiin U Bawia le kan hung thawk le. Ni ta lo an ruo sur nasa ta lo leiin sumphai a zing el an ta. Kan hma bula motor khawm kan hmu thei ta naw. Nangni khawmin hmu chuong naw ti ni a, buoi hlak ta lo ding a na. Vawisuna video hi suk tawp phawt ei ta. Video thara khu chun ching pawp pawp elin a video khu chu zuk lang ei ta. A tlang le muol khawm khu chun thlir pei ei ta. Vawisuna video suk tawp phawt ei ta. Video thara inhmu nawk dem ei nih. Bawi, mangṭha phur sa ro le. Mangṭha ro. Mangṭha ro le. Video thara inhmu nawk dem ei nih.